Nowend zusamme. Un alles klar soweit? Heit müsse mer unbedingt mol dene dappische Baum mit seine Fliege klatsche, batsche. Un wenn mer das geschafft han, dann hab ich schon e Idee, was mer dann mache. Awwer zuerscht eens noch'm annere. Viel Spaß. So, jetzt muss ich hier nur noch mal reinfinden. Das is immer e bissel blöd, ne, wenn mer jetzt irgendwie so länger, also was heißt länger, ne, awwer fast e Woch net gestreamt hat oder gespielt hat. Un dann geht's auf einmal los oder weiter. Dann hat mer direkt en Bossgegner vor der Brust. Das is dann immer, ne, das immer e bissel schwer dann nochmal so e bissel rinzukomme, ne? Jo, awwer das kriege mer auf jeden Fall hin, ne? Gibt's gar nix. Erstmal direkt so, ja, Frosch im Hals is e bissel übertrieb, awwer wie hat de Bud Spencer gesagt? E Brösel uff de Schalmei. So, jetzt passe mer uff, wie hatte mer dann das beim letzte Mol gemacht? Mir sin, glaab ich, dort durch sei Bää durchgeloff, ne? Wenn mer do nämlich uff de linke Seit vorbeigeloff sin, dann hat er uns, glaab ich, mit em Fuß eener gebt, ne? Also, deswege versuche mer dann hier nochmol durch die Fieß durchzuflitze. Ja, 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 ja. Sehr gut, Trottel. So, un ach, do hinne, do müsse mer nämlich ach gucke gleich. Un zwar sin mer, mään ich, Nee, jetzt. Nee, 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 nee. So. Ich bin mir nimmi ganz sicher. Sin mer hier über das kleine Inselche geloff oder sin mer do vorne über die Landzung? Ich glaab, mir sin hier über die Insel geloff. Dass der rechts net getriggert wird. Un dann sin mer hier eemol rechts um ne drumrum geloff, relativ weitläufig, dass er sei Aggressione auslosse kann, ohne uns ins Gehege zu komme. Oh, oh, stampfe schon. Genau, so, einwandfrei. Perfekt. Läuft. So, jetzt han uns die Dinos, han uns schon mol net erwischt. Das is schon mol sehr gut. Sehr löblich. Jetzt gehn mer durch. Das is awwer ach so Geschicht, ne? Die ganze Wurzele do, die gehn hier unne in die Lava rin, als würde die net verbrenne, oder? Ach, schon e bissel komisch. Naja gut, is ja ach egal jetzt. Losse se. Kennt natürlich ach sin, dass die irgendwie versteinert sin, awwer sieht eigentlich net so aus, ne? So, irgendeiner krummelt do ach immer. Wie war dann das do? Do musst mer awwer schon überall irgendwie durch, ne? Do. Ja, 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 ja. Do wolle se wieder mir hinne de Arsch verbrenne. Frechheit, sowas. Als däten se grad so uff meine Knackarsch druff schiele, ne? Is klar, das is natürlich e Hingucker. Das is natürlich schon einleuchtend, ne? Ah jo, die, ich weiß net. Irgendwie die Bää, die komme mir bekannt vor. Ich weiß net, ob das irgendwie so Viecher aus Stargate ware oder so, awwer irgendwie komme die mir bekannt vor. Ich kann mir nicht helfe. So, auf geht's. So, mein Lieb. Ne. Zuerscht nemme mer noch e Schlabbertränkche. Packe es Schild uff de Ricke. Wünscht mir Glück. Ich hab e Idee, was mer mache. Awwer ich weiß net, ob mer's hinkriege quasi. Un zwar, also irgendwie Schade mach ich jo keiner. Un do kann mer jo überall runnerfalle. Oh ja. Oh ja. Oh, do gibt er Gas. Alleweil schon, ja. Schön, do hinne in die Ecke rin, do trifft er uns net. So, folgendes Problem. Mir ware jo dort links. Un do han mer jo festgestellt, dort links geht's jetzt net irgendwie, also do geht's runner, awwer nur in de Tod. So, jetzt is die nächst Geschicht. Ach, guck mol, jetzt is do ach wieder alles quasi net abgebroch. Schlat der net nochmol zweemol zu? Ja, jetzt. Oder? Ja, eens, zwei. Seit wann trifft denn der uns do? Do hat er uns jo noch nie getroff. Oh, oh, oh. Okay, do geht's schon net lang. Weil ich kennt mer halt vorstelle, dass mer do irgendwo runnerspringe muss. Ach, ich wollt grad springe. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. So, Schlabbertränkche. Komm, do hinne in die Eck, do trifft er uns net. Zumindest letscht Mol hat er uns do nie getroff. Awwer heit is jo nimmi es letschte Mol, ne? Ne, weil du siehst schon, das is schon eng. So. Jetzt kennt mer höchstens noch do gucke. Zum Beispiel do die Wurzel, ne? Die Wurzel do, die, ja, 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 is in Ordnung. Is in Ordnung. Nee. Die Wurzel, han ich mer überlegt. Do kennt mer doch mol versuche runnerzuhupse, oder? Weil die geht die dort vorne hoch, do kenne mer unne schää. Ne? Hat die jetzt mit der Weltbest geklappt, ne? Weil rechts war nix, links, do sin mer ja aach schon e paar Mol runnergefloh, do war nix zum, wie sage mer, zum Überlebe quasi. Von doher is das eigentlich die ähnlich Chance, die ich siehe. So, warte, wie hammer das jetzt gemacht? Do sin mer vorbeigeloff, ne? Ja. Ne, zwische de Bää durch, zwische de Bää durch, stopp, zwische de Bää durch. Jawohl. So kriegt er nix uff die Reih, der Waschlappe. Alter, der muss doch die Fieß dampfe ohne Enn, oder? So, dann sin mer hier über die Insel geloff. Gradaus druff und dann sin mer vorbeigezoge, ne? Rechts auße, Steilpass und Abmarsch. Abfahrt. Jawohl. Ach, do kommt der net hinnerher mit seine zwee Bäächer. So. Als nächstes müsse mer jetzt wirklich gucke, das is halt mit seine Fuchteldinger do. Is das halt, wenn ich die triggere und der de Wischer macht, dann hammer jo kurz Zeit. Das überschneidt sich halt nur wahrscheinlich mit dem Lava-Hackebeilche von dem annere, ne? Ah, das is, glaub ich, Sens, ne? Schwierig. Schwierig. So. Einer kann wieder angestapft komme. Das is schon e lustiger Sound, der das, ne? Also, ajo, rotzt der wieder do rum. So unhygienisch, ne? Grad zu Zeite von Corona. Is kee Maniere, der Kerl, ne? Und die ganze Infoblättcher von der Regierung hat er aa net geles. Hat so viel Aue und hat die Infoblättcher net geles. Geimpft werd er aa net sin. Ach, was is de Kerl, hä? Yay. Guck mol, das dämmt aa ganz schää, ne? Dät mir die Fieß ganz schää weh due. Stopp, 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 stopp. Nein! So. Ich tät gern, weescht, was halt geil wär, wenn mer so e Pfeil schießt und dann würd er sei Wischer mache. Und dann kennt mer grad das Ziel. Ajo, ajo, jetzt dut er natürlich was anneres mache. Aua! Das dut doch weh. Hör doch mol uff jetzt. Ach, ich bin grad gesprungen. Jetzt hat er mich grad mit so nem Wurzelstickche getroff. Is doch besch... Das is in die Buchs gange, ihr Leit. Das is in die Buchs gang. Ich hatt irgendwie die Hoffnung, dass mer do so direkt unne druff springe kann. Es scheint aber net zu gehe, ne? Grad wo ich in dem Spiel so gut bin im Springe, ne? Ich muss so immer überlege, wie ich laafe muss. Das is, weescht, dann machscht du das 50 Mo und beim 51. Mo, do trifft er dich uff eemol. Einfach so, zack. Ohne was zu sagen, ohne dass was annerscht is, einfach zack. So. Also, übers Inselche drüber, genau. Dass der anner schää sei Fieß stillhält. So, Steilpass über rechts auße. Ah jo. Ach, was ein Luschkopp, ey. Ich weiß gar net, wie der mich überhaupt jemals treffe konnt. Die nächste Frage is jetzt, wenn ich grad so links gucke, Do wär die nächst Frage, warum mei Death-Counter net geht. Das müsse mer gleich noch fixe. Mir gehe awwer also erscht mo nochmo hinner zum Bossgegner un dann gucke mer mo, ob mer das gefixt krieche. Das muss irgendwie zu mache sin. Ich hoffe, dass ich do devor jetzt awwer net noch emol aus dem Spiel raus muss, weil dann bleibt er halt bei null stehe. Fertig. Ich mein, do sieht mer halt mo, wie gut ich bin. Mitte im Spiel drin un noch net emol gestoppt. Ja, es is natürlich ach schlecht zu sage, ne? Ich schun dreimol gestoppt heit. Wahrscheinlich schun, er is schun gesieh. Un dann sag ich, oh, ich bin noch nie gestoppt. Ah ja, hopp, bissel dumm Geschwätz muss sin, oder? Bup, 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 bup. Dass der an dem kleine scheiß Wurzelding immer hänge bleibt, hä? Das is so, so hoch is das Wurzelding. Do bleibt der dran hänge. Die Treppestuf kann er doch ach laafe. Die is zehnmol heher wie die scheiß Wurzel. Naja, gut. Zack. Un uf de Trepp rolle kann er ach, ohne dass em weh tut. Awwer wenn er dann an so Splitterche drankommt, halbe Energieleischt fort, ne? So, ihr Leit, jetzt gucke mer mo grad. Ja gut, meim Fensterche sin halt Fehlermeldunge, ne? Is klar. Dann kann das natürlich net funktioniere. Tipp, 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 tipp. Wo hammer das dann? Is jetzt halt wieder die Frage, wo mir den Death Counter, den ich mir do organisiert han, liehe han. Is das der hier? Versuch macht schlau, sag ich do nur. Aha. Das hat schun net funktioniert. Dann suche mer weiter. Ich hab hier nämlich zwei, drei un do hab ich irgendwie dann immer so e bissje ausprobiert, was für einer dann der entscheidende is. Aha. Oh, ihr Leit, mir han heit Jubiläum, 400. Do misst mer uns ja eigentlich was überlege, hä? Was mer do irgendwie mache kennt. 400 Tote, muss doch e Feierche dabei rausspringe. Bei Feierche, do sin mir immer dabei, ne? Bierche, Grillerche. So. Jetzt awwer genug dumm geschwätzt, jetzt müsse mer mo erscht gucke, wie mer do runnerkomme. Die Wurzel do runnerkomme. Batsch un zack. So. Zieh, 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 zieh. Ah jo, jetzt kommt er. Zack, vorbei. Ach Gott, ach. Jetzt han ich grad... Nee. Jetzt han ich grad 's Maul ufgeriss, ne? Un do kommt so e Aktion dabei raus. Das is dann halt immer ärgerlich. Ach jo, Herrgott noch emol. Das is schun ärgerlich. Ich kennt natürlich ach das Schild raushole un kennt den vor mich halle, awwer das hatt ich irgendwie schun mol ausprobiert. Ich meen, das hätt ach net so viel gebrung, ne? Vielleicht, ah jo, vielleicht is de falsche Schirm, jo. De falsche Schild. Also es gibt, glaab ich, so e komischer Steinschild, der zwar sackeschwer is, awwer wo de Gegner quasi iwwerhaupt kee Schade macht, ne? Ich meen, die Kapp is jo schun geil, awwer wenn's dann uf de Kopp jucke dut, is das ach bleed irgendwie immer. So. Zack. Un vorbei, un vorbei, vorbei, vorbei. Jo, gut. Soll ich mol gucke, ob mer e annerer Schild im Repertoire han? Awwer mach ich eigentlich net, weil ich muss jo weit springe. So kann ich jo jetzt kee Schild hole, der 40 Kilo wiegt. Do wär de Schild jo schwerer wie de ganze Kerl. Der macht ganz scheener Krach beim Laafe, obwohl der barfuß is, ne? So fett is er jo gar net, dass er so Krach mache misst. Gut, uf der annere Seit muss ma natürlich fairerweise sage, wenn er kee Krach mache dät, nur weil er nackig is, dann bräucht ma halt ach kee Ring, der hier die Geräusche reduziert, die er macht, ne? Awwer ich meen, das is jo, das is halt einfach e Hack, ne? Das is einfach clever gespielt dann an der Stell. Du, davor hab ich ja ach wenig, quasi, wie sagt mer, Verteidigungswert von der Rüstung her. Ja, genau, zieh da rin die Scheiße. Wie beim Asterix und Obelix, schön die Droge ringepfiffen mit dem Zaubertrank. Ah jo, jetzt fängt das Feier schon do owwe an. Komm, glei do runner. So. Kann der wieder zuschlagen und hoffentlich net treffe. Mach. Jawohl. Zack. Eieieiei. Komm, nimm lieber, ich muss do halt direkt e Schlabbertränkchen. Ach, de zwote Wischer, an den denk ich immer net. Eener tät ja ach reiche. So, jetzt awwer, komm. Un hupsele, hupsele, komm, hopp. Ja, ja, nee, ja, fuck, nein! Wie is denn das passiert? Alles so geil geklappt un dann, ah. Wo kam dann das Feuer uff eemol her? So geil gewese, ey. Der erschte Sprung, Mitte druff, die Wurzel zweemol geil ausgewichen, alles genau so muss das sin un dann kommt do Feier, Mitte uff die Wurzel. So, pass uff, do war's, ne? So, genau. Ja. Gradaus durch. Nee, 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 ihr Leit, ich versteh's net. Ich versteh's net. Zack, zack, jawohl. Schee vorbeigetrampelt, ey. Was ein Trampeltier. Ja, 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 bleib du fort. Kannsch dei Sodbrenne sunscht wo raushaue. Awwer net bei mir. Un über die Außebahn, über die Außebahn, über die Außebahn. Jawohl. Es is net, ich weiß, han ihr das Spiel von der Nationalmannschaft gesieh? Ich jo Gott sei Dank net. Wahrscheinlich han se wieder alles versucht, durch die Mitte zu mache oder so ähnlich. Kee Ahnung. Net umsonscht die ganze Außebahnspieler 5,5 oder 6 gehat beim Kicker. Ich glaab 5 un e 5,5 oder so. So. Das is jetzt, do unne kommt der jo normal mit seine Wischer net hin, ne? Das heißt, gut, awwer ich hatt jetzt ach wenig Chance auszuweiche, ne? Weil ich bin jo grad druffgesprung, noch net uffgestieh un dann kam schon de Lavarotze hoch, ne? Vielleicht müsse mer do mol gucke, dass mer do noch irgendwie anneres Timing an de Start bringe. Dass mer irgendwie, sag ich mol, jo, was will ich denn, oder soll ich denn noch alles achte? Dass mer wäre grad druffgesprung, wenn der anner mit seinem Lavarotz, also sei Paus braucht. Ja, ja. Eigentlich war das jetzt e guter Versuch, awwer ich war so richtig stolz. So, schla zu. Quatsch, ajo. So, jetzt, ich muss an dene zwote denke. Ich hon doch uff Springe gedrickt. Warum springt der dann immer net? Du bisch doch awwer ach ein Trottel. Das is einfach wie so e Mickeplätsch, ne? Wie so e Mickeplätsch. Batsch. Ich hatt ach gedacht, dass er zwische de Wischer e bissje mehr Zeit braucht. Was ich awwer net verstehe, is, dass der so lang braucht, um quasi vom Umdrehe in de Sprung zu gehe. Ich glaab, ich bin halt ach gerannt, ne? Also vielleicht. Awwer ich muss jo renne, weil sonst kommt jo der anner mit seiner komischer Lavasens widder. Do han ich jetzt net so viel Möglichkeite, als zu renne. Wenn ich langsam mache un dann erwischt er mich. Denk ich. Geh ich mol davon aus. Wenn so großi Sens, is es schwieriger, mich net zu treffe, als mich zu treffe. Gut, also die Passage, do tun mer uns jetzt schön durchschlängle, muss ich sage. Ja. Wenn ich do runnergefall wär, das wär aa wieder beebsch gewes, ne? Das Schild han ich noch gar net ausprobiert. Aber das hatt ich beim letschte Mol jo mol ausprobiert. Un do hat's nämlich grad e Haufe nix geholf. Deswege bin ich do so e bissel voreingenommen, was das Schild angeht. Oder sage mer mol die Verwendung des Schildes. Was heißt denn eigentlich do owe die Badelatsche zwische dene vier Pfeile, also dene drei grüne un dem eene gelbe? Oder hellgrün, je nochdem. Das sin so Badelatsche wie bei de Römer, also wie beim Asterix un beim Obelix die Römer. Der Ton, der is ach irgendwie lustig, ne? Der kommt mir aber ach irgendwie bekannt vor, irgendwie. Ich weiß ach net. So, Schlabbertränkche drin gepfiff. Warum steckt denn do eigentlich jetzt sei Waffe weg? Wenn er do, also der weiß net, was unne uff ne wart, zumindest wenn er das erschte Mol runnerrutscht. Naja, gut. Geh mer mol die Eck. Do kann er sei Sensemann spiele. Stark. So, jetzt kommt de Wischer. Zack, zack, zack. Ja, nee. Wo bin ich denn do ewe runnergesprungen? Weil do bin ich jo wirklich mitte druff gelandet. Ich muss e bissje weiter rechts, gell? Ach. Was ein Rotz, ey. Ach, wer überleht denn sich ach so Gegner? Zwee Mickeplätsch un e Sens. Lavasens. Ich guck doch immer so zerknittert, ne? Du musst uffpasse, dass das net bleibt am End, ey. Tja. Ja, Leit, das is e schwierigi Geburt, ne? Das misst do fascht wie Fußbodenheizung sin, ne? Wenn ich do über die Plätscher laafe. Das do is halt eher Fußbodefeuer. Also kalt werd er do net. Wenn der so laaft, ich weiß net, das sieht halt noch immer aus, als hätt er de Knöchel gebroch. Ah, ja. Einfach mol mitte uff die Wurzel druffgehupst. Das kann doch jetzt net so schwer sin. Ich misst mir irgendwie behalle, e bissje, also wenn ich sag, do spring ich runner, e bissje weiter rechts. Un rumgerotzt wieder. Gut, wenn der halt so viel Rotze raushaut, dann haut er ja auch die ganze Bakterie raus, derf der eigentlich so schnell net krank werre, ne? So, Schlabbertränkche. Erinnert mich dran, e bissje weiter rechts. Schreien das ganz laut in de Chat rin, wenn ich anlaafe. Rechts, rechts, weiter rechts. So. Batsch, komm, mach. Auf geht's. Ajo. So, bissje weiter rechts wär jetzt hier, oder? Ajo! Herrgott, Dunnerwetter noch emo. Jetzt muss ich wieder von vorne anfange. Schlabbertränkche. Noch Schlabbertränkche. War's das jetzt? Ach nee, komm, ich. Wer soll nochmo mache? Is das jetzt so? Jetzt, seit wann macht denn der sowas? Genau dene wolle mer siehe. Un nix anneres. Ah, ich bin grad gesprungen. Ich bin grad gesprungen, bin ich. Ja, ja, nee, ja. Doch, doch. Spring, spring, spring. Spring, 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 spring. Weg do. Ab rin. In die Höhle des Löwen. Hau de Schlabbertrank rin. Alter, was ein Wurzelkrom. Das gibt's doch gar net. Un das is doch alles Todeswurzel, also abgestorbenes Wurzelkram, oder net? Oh, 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 oh. Was is? Was denn jetzt? Ruhig bleibe. Er is gestorbe. Das is das Wichtigste. Jetzt laafe mer. Ach, das is awwer scheiße, ne? Jetzt muss ich jo die Wurzel treffe, sonst sin die 60.000 Seele weg. Fuck. Oh. Jetzt muss ich jo beim Springe die Wurzel treffe. Wenn ich die Wurzel net treffe, sin die Seele weg. Mir han jo s Leuchtfeuer, wenn dort eens komme sollt, ach noch net aktiviert, ne? Ach, was ein Scheiß widder. Wie bin ich denn do jetzt widder gestorb? Do war iwwerhaupt nix zum Sterbe. Totes Holz war do. Heer doch uff. Ich hab grad schun widder kee Luscht meh. Ja, jetzt is halt widder genau das 51. Mol, wo mich de Tyrannosaurus Rex do hinne treffe tut. Oder do owwe, de Rotzer vom Dinscht. Eigentlich war der Gegner jetzt ach e Lachnummer, ne? Ee Schlag war er weg. Muss ich halt ach erscht mol druff komme, do muss ich das Loch treffe un alles mit seine Fliegeplätsche un alles. Ja. Muss ich awwer ach erscht mol druff komme, ne? Ich hab mer halt gedacht, ich muss irgendwie näher komme, ne? Links war nix zum Näherkomme, außer de Tod. Rechts wollte mer jo gucke, do war awwer ach nix zu hole. Jo, un dann in de Mitte hat's dann irgendwie geklappt, awwer ach net unbedingt. Also eigentlich, mer hätt's schun kenne frieher siehe un merke, oder? Weil, guck mol, weiß jo nie. Weil, du hoscht jo schun gesieh, dass die Wurzel dort am anner End grad so hoch geht, ne? Awwer. Jetzt is jo de Gegner weg, jetzt kennte mer uns widder wenigstens e bissje Zeit losse, oder? Wenn mer jetzt hier so runnerspringe tät, dann misst mer doch genau do druff lande, oder? Weil do sin nirgends unser Seele. Bitte, bitte, bitte. Ja. Das is doch dann bestimmt do irgendwie Leuchtfeuer, oder net? Wissen ihr, wie ich gestorb bin? Ich bin quasi gesprungen. Also nee, ich bin net gesprungen, schon do gestann. Do is es Leuchtfeuerschwert aus em Bode rauskommen und hat mir unne alles weggesäbelt. So, pflanz dich do jetzt mol hin. Aufsteigen. Nemme mer noch eens Vitalität mit. So. Stark. Jetzt teleportiere mer uns. Und zwar Wo war denn das? Gemeinde der Untoten, do bei dem eene Schmied. Jetzt folgende Idee. Mir han jetzt drei Optionen, han ich mir überlegt. Ach, jetzt kommt wieder der anner mit seinem Geplätsch. Wär ich hier doch net do angegangen. Wart, ich geh mol e bissel weg, dass ich das net so heere muss. Falsche Richtung. So, also, mir han drei Optionen. Erschtens, ich sterbe. Zweitens, ich sterbe. Und drittens, ihr werren's net glaawe, aber ich sterbe. Jetzt, der einzigste Unterschied is die Hintergrundkulisse. Und zwar, mir han do jo dene eene Fuchs, is mir ingefall. Den han mir jo mo so, dem hammer Hallo gesagt. Er war unfreundlich, schlechter Gastgeber und dann han ich gesagt, gut, dann geh ich wieder. Wär die erschte Option. Die zweite Option wär, do unne bei die halwe Hemde zu gehe, also Feuerbandschrein is hier in die Richtung, bei die halwe Hemde zu gehe, also die Geischter. Weil do war mer jo aa noch net überall. Und die dritte Option wär, mir müsse gucke, dass mer an Drachestee komme für unser Schwertche. Dann mischt mer in diese Drachengemeinde. Die Drache sin aber ach sehr unfreundlich. Jetzt is halt die Frage, was mir mache. Also ich tät sage, mir probiere zuerscht mo de Silf. Ne, Sif. Is jo ach egal, den Wolf halt. Und zwar war der so unfreundlich, dass ich der Meinung bin, der muss jetzt Maniere beigebrunge krieche. Und do bin ich jo quasi prädestiniert dafür, weil ich hab jo mittlerweile so ein hervorragendes Skillset in dem Spiel, dass der eigentlich direkt inpacke kann. Also, do sin mer uns jo, denk ich, alle einig, oder? So, jetzt müsse mer nur gucke, wie mer dort ankomme. Wenn ich mich richtig erinnere, müsse mer do runner zum Klopper. Und dann durch hier. Durchs grüne Zeich, durch hinne, durchs Därche durch. Und dann irgendwie alles weiter. So irgendwie war's. Aber das siehn mer jo gleich. Jetzt muss ich nur uffpasse, pass uff, jetzt, nee, stopp. Nee, ah. Nee. Ich pack mo es Schwert aus. Falsch, hier. Weil mei Lanz, die is jo schnell stump. Deswege hole mir es gerade Schwert, das is e bissel länger scharf. So, jetzt müsse mer hier nur gucke. Und zwar, do war jo diese komische Wurzeldinger. Und do kam ach schon gleich s erschte angehupst. Genau, do erinner ich mich doch noch richtig dran. Zack. Gut, zwee Schläg. Wichtig. Aha, plündere. Stopp. Lila Moosklumpe is ach gut. Von dene han ich nämlich kee mehr. Nur noch von de besonders gute. Und die will mer jo eigentlich jetzt net für dumm Zeich verschwende. Zack, zack. Tschüss. Ach, das Wasser, ich schon gedacht, kann mer do runnerhupse. So, was hast du? Ah, roter Moosklumpe, brauch ich net. Griener wär mir lieber. Do ware jetzt zwee, ne? Wie mer do owwe anekommt, weeß ich ach noch net, ne? So, is ja jetzt ach egal. Und zwar, do war eener. Aua. Aua. So. Nur, dass mer drüber geschwätzt han. Du mer dem schää mol die Wurzele kürze. Es geht in de Herbscht. Do muss mer vielleicht aa mol gucke, ob mer die ee oder anner Heck kürze kann. Muss mer nur uffpasse, es gibt jo so e Zeitraum, wo mer die Hecke net kürze darf, wege de Vögel. Das is jo aach irgendwie so irgendwann im Herbst, ne? Also net irgendwann im Herbst, sondern zwische Frühjahr und Herbst irgendwann. So. Wie war denn das jetzt? War das do hinne, wo es grad so schimmert? Oder war das dort, dort, dort? Ich hab keine Ahnung. Ich würd sage, do sin aa noch zwee Gegner, ne? Do kommt schun de erschte angehupst, ne? Hosch aa langsam, hosch Fettroll, ne? Die Frage is, warum? Ah jo. Och, hebt mich grad hinne rum. Machen doch, was ner wolle. Ich hau ab. Tschüss. Jetzt müsse mer do halt. Jo, es is in Ordnung. Ah jo, natürlich. Ah, de nächste. Ah ja, als her. War das do das? Wie war das? Alter, ich weeß halt nimmi. Komme die jetzt wirklich allen Ernstes alle grad hinnerhergeschlappt? Das gibt's doch gar net. So war ja irgendwie, ne? Aber das kennt irgendwie so de richtige Weg sin. Ja, ich weeß es halt net. Ich heere doch do was, aber wenn ich mich jetzt umdrehe, dann haut er mich. War das do hinne? Nee, oder was, hä? Sieht net so aus. Irgendwo Schlabbertränkche, nur für de Fall der Fälle. Guck mol, do, das Ding hab ich aa noch net ingesammelt. Also do war's jetzt net, oder was? Oh, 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 was bist denn du für einer? Au, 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 au. Gib schon Gas, hä? Alter. Was ein Rotz, ey. Do war ich noch gar net, oder? Do hinne, wart mol, wo geht's denn do runner? Gut, die Leiter bin ich ja aa noch nie runnergegangen, ne, oder? Aha. Ja, ich mein, hopp, gucke mer mol. Do war ich noch gar net. Ich weeß halt nicht mehr, wie's zu dem Wolf geht. Also so bis dorthin is es klar, aber dann is das sehr nebulös. Stopp. Was is denn das do hinne? Aha, ich weeß net. Geht das, do vorbeizulaafe? Und do um die Eck? Ja, theoretisch. Wo geht's denn do anne? Wo geht's denn dorthin? Aha. Aha. Geh nochmol hoch. Ach, ich weeß jo net, wenn ich jetzt do runnergeh, dann is er wieder. Ach. Das wollt ich doch gar net anne. Ich wollt doch zum Wolf. Aber find ich es Lebtag net wieder. Dass du Spinn. Ich geh wieder hoch. Tschüss. Nein. Alter, wie trifft der mich dann do owwe? Uff die Leiter trinke kann ich aa net, das is natürlich aa wieder klar gewes, ne? Wenn ich wisst, wie ich schnell die Leiter runnerkomme. Ja, so net. So aa net. So aa net. Jetzt gehn mer halt langsam die Optione aus. Es geht halt einfach net. Ich komme nicht schnell die Leiter runter. Ja, is mir klar, weil ich halt net. Ich han awwer alle Knäppcher, die sinnvoll sin, ausprobiert. Mach ich denn jetzt? Geh ich dort noch mo hin? Oder sag ich, oh, weescht was? Uff jede Fall gehn mer jetzt anne un dun zuallererscht mo das Leuchtfeuer do e bissje uffmotze. Das is mir einfach zu schwach uff de Bruscht. Jawohl. Sieht der ach glei widder ganz annerscht aus. Richtiger Adonis. Ja. Ja, er is noch e richtiger Kerl, ne? Schee Bruschthoor un alles. Net so weich gspült wie heitzudags, wo alles wegrasiert is. Am End vum Dag is mer doch immer noch e Mann. Kann mer doch mo drei Hoor uff de Bruscht hun. Das is eh, ne? Frieher, mit was weiß ich, 14, 15, 16, do is mer dann in die Schul gerannt. Oh, Alter, ich hon schun Bruschthoor kriet. Ne? 5 Johr später rasiersch se ab. Muss ich doch sage, dass du een an de Waffel hosch. Naja, gut. Jetzt, jo, was weiß dann ich, laafe mer jetzt do rüwwer, laafe mer, ich weiß gar nimmi, das war doch hinne. Mir laafe dort nochmol an. Mer konnt hier owwe aa noch irgendwo lang. Ja, ja. Genau, do sin mer dorch. Ich weiß, jetzt weiß ich's widder. Jetzt weiß ich's widder. Do sin mer dorch, genau, un dann sin mer die Treppche runnergeloff. Runner. Alter, du bisch doch so ein Trottel, ey. So, un dann, nee, wart, wie war dann das? Dann sin mer do ganz hinne irgendwie. Berge runner. War das do rechts? Dann kam so, oh, Scherge, ah, nee, do is das Sylph als de Wolf. Han ich das ewe net gesieh? Nee, wart. Shit. Das. Sin mir do ewe durchgang? Kee Ahnung. Nee, sin mer nämlich net. Ah jo, ich bin noch net dorch un do dut er schun angehupst komme. Ich sag doch, das is e scheiß Gastgeber. Ah, ich hab grad uff Springe gedrickt. Ich hab grad uff Springe gedrickt. Loss mich doch jetzt mol mei Schlabbertränkche trinke, Kerl. Alter, ich schun unner dem gestann un er hot sei Schwert im Maul. Wie will er mich do treffe? Du muscht schun treffe. Kommscht du bitte do mol runner? Ich treffe dich do owwe net. Ich hon uff Springe gedrickt. Hundertprozentig han ich uff Springe gedrickt. Ich hon doch gesaat, es is e Luschkopp. Un ich hon ach gesaat, er kriegt sei Schläh heit. Un die Schläh hot er zu Recht kriegt, weil er einfach e schlechter Gastgeber is. Kaum bisch die Dier rin, kommt er do mit seinem Schwertche angehupst un schlaat dich. Wer macht denn so was? Das gehert sich doch net. Ich geb ihm grad recht jetzt. Gibt's do noch was? Leuchtfeuer irgendwie? Kee Ahnung, irgendwas? Nix, hä? Doch, ah, guck mol do. Was denn das? Hornissering. Hoi, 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 hoi. Hornisse. Hier, pass uff. Geh mer hier hin. Hier hin. So, also, mir han kriegt Komm, mach. Keine Geräusche. So, Zauberslot, Zauberslot. Wundersynergie. Kritische Angriffe. Jo. Chance, Gegenstände zu finden. Ermöglicht Abgrundschreiten. Hä? Was soll mir denn das sagen? Dieser Ring symbolisiert den Bund des Ritters Artorias mit den Bestien des Abgrunds. Genau wie Artorias ist sein Träger in der Lage, den Abgrund zu durchschreiten. Das heißt, ich sterbe net, wenn ich irgendwo runnerfalle, ne? Schä wär's. Steht jetzt an, gehn mer davor zu dem annere Helden, dann probiere mer das direkt aus, aber jo, halt, ne? Jo, kee Ahnung, ne? Was nimmt mer do jetzt? Stopp, stopp, stopp. Ich mein, de Lavaring brauche mer jetzt wirklich nimmi. Jo, pf, kee Ahnung. So, hier, ne? Noch net emol Leuchtfeuer oder so, nichts. Wie viel Dings hat denn das gebt? 40.000. Jetzt mischt mer zum Leuchtfeuer und mischt die inlöse halt, ne? Ich wusst gar net, dass der Wolf so Lappe is. So Waschlappe. Beim letschte Mol hab ich mer nur die Zähn ausgebiss. Waschlappe, du. Is halt die Frage. Eigentlich würd ich jetzt liebscht wieder zum Leuchtfeuer flitze und mei 40.000 Seele ausgebe. Die Frage, wie komme mer dorthin? Ach, weescht was, mir han doch neun Heimkehrknoche. Du mer einfach een auf de Kopp haue, fertig. Ja, was han mer die dann? Nutz ich eh nie. Weil ich's net nötig han. So, pass uff, aufsteigen. Stärke 36. So, jetzt pass uff. Ich tät jetzt schon gern rausfinde, wie ich die Leiter schneller runnerkomme. Das muss doch gehe. Ich weiß jetzt net, normal tät ich jetzt sage, hopp, ich google das jetzt mo. Was weiß ich, wie is denn das? Dark Souls Remastered. Ja, aber wie googelt mer das jetzt? Leiter schnell herunterrutschen. Leiter rutschen. PC, han ich wahrscheinlich schon mol gesucht, weil er's mir so vorschlägt. Es gibt eine schnellere Möglichkeit, über eine Leiter nach unten zu kommen, als sie ganz normal herunter zu klettern. Der Spielecharakter kann auch herunterrutschen, mach Sache. Auf der Xbox 360 muss man Leiter hängend B drücken, um diese Aktion auszulösen. Auf der wahrscheinlich die Kreistaste, auch wenn ich das nicht genau sage. Ja, ich han, ne, ich han um Computer gesucht und jetzt sagt er mir PS3 und, nee, PS3, PS4, keine Ahnung, und Xbox. Kennt ich mich schon wieder ufrege jetzt. So, du, pass uff, jetzt hier, zack. Angriff, Angriff, Angriff. Leertaste halten zum Herunterrutschen. Ja, aber es funktioniert halt net. Ihr Leit, mir probiere das, also wenn mer finne, wo das is, probiere mir das nochmol, aber es funktioniert halt net. Und vorbei. Ach du Trottel, genau geht Baam vor em geschlaa. Ach, vorbei. Und wieder. Ah, stopp. So, jetzt, ihr müsse mir jetzt e bissje helfe. Wo ware mer dann du beim letschte Mol angeloff? Also do links hinner eher net. Das heißt, mir ware do eher nur rechts geloff scheinbar. Und dann kam hier uff emol der, ach, der eine Wolf, ne? Is der jetzt noch wieriger wie davor, weil ich seine Kolleg platt gemacht han? Oder wie is das? Weiß ich net. Do unne net, ne? Do hinne vielleicht. Is jo an. Ah jo, natürlich. Ah ja, klar. Do hinne is jo hell. Ich glaab, so sin mer irgendwie geloff, ne? So. Dann sin mer do runner. Genau. Ah ja, hier. So, genau, so. Genau so war's. Solle mer jetzt zuerscht mol do hinner laafe? Vielleicht wär dort aa noch irgendwie e Leuchtfeuer oder so, irgendwie irgendwas. Kä Ahnung. So richtig einladend sieht's halt net aus, ne? Ah jo, natürlich. Uff de annere Seit, wenn do... Aua, aua. Ach du, halle se uff eemol mehr aus. Ah ja, natürlich. Jetzt komme widder 1000 Stick. Nee, stopp. Nein. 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 Alter. Spring. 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 Jawohl. Roll. Roll, mei Lieber, roll. Mach de Roller. Genau. Scheen weitergerollt. Roll, roll, roll. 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 Ja, so is gut. So is gut. Jetzt pfeif der Schlabbertränkche rin. Un spring weiter. Jawohl, so machsch das gut, mei Lieber. So, do is de Tod. Ah jo, jetzt bin ich in de Sackgass. Jetzt bin ich in de Sackgass. Awwer mir befreie uns do. Mir rolle, das Rolle ha mir heit druff, hä? Ach, de Tod. Iwwerall gibt's hier de Tod. Das gibt's doch gar net. Aha. Ja, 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 ja. Ei, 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 wer schießt denn jetzt do owwe? Sag mol, ich weiß net, is das jetzt wirklich richtig, so richtiges Gebiet, oder? Ich han gedacht, die Sach wär geritzt, nodem ich de Wolf platt gemacht han. Awwer do geht's jo alles weiter. Kee Mensch weiß wo anne. Hauptsach es weiter. Immer weiter. Rennt do eener hinner mir her, do klappert doch was. Oh, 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 hallo, is er gege de Baam geloff. Wo is der Weg noch? Geht's? Ah jo, natürlich. Ei, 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 wo kommst du dann her? Hä? Bin ich jetzt widder am Anfang? Bin ich jetzt im Kreis geloff oder was? Tatsächlich. Alter. Nee. Kannst du net einfach do runnerhupse jetzt? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Heilt er sich, hä? Sag mol. Wie viel halle die dann eigentlich aus? Am liebschte is es mir, wenn se vorbeischlage. Oh, wo hon er den Doppelschlag alleweil gesieh, hä? Das hon se geil gemacht, ne? Der anner mit seiner Keule un der anner mit der Axt, zack, hot's gemacht, von zwee Seite. Uff, war Schicht im Schacht. So, was mir jetzt wisse, wenn mir dort hochlaafe, geht's quasi wieder zurück. Stark. Die Information hätt ich ach kenne druff verzichte. Ich mein, es ware nur 9000 Seelcher. Ja. Awwer die Gegner do, die sin schon bitter, muss ich sage. Ich weiß ja ach net, die sin irgendwie eklig. Un ich zieh dene ja ach quasi nichts ab, ne? Un das nächste is, was ich viel schlimmer finde, Das is dene jo fascht egal, ob ich die schlan oder net, ne? Jawohl, zack, so sieht's nämlich aus. Tschüss. Jawohl. Wie viel gibt der? Wie viel gibt der? 3000. Is er ach wert. So, do war der jetzt noch der Zauberer. Wo war der? Der muss doch do irgendwo gradaus sin. Ah jo, do is er. Komm her, mein Lieber. Nix gibt's. Alter, der kann net nur zaubere, der hat ach e Schwertche, hä? Ach, jetzt kommt do noch eener angeflitzt. Dann lossen mer doch grad mol Ruh, ey. Wie war ich denn do jetzt eigentlich nochmol geloff? War das net do hinne? Nee. Ah jo, jetzt sin se alle gar am Start. Jetzt hon se alle gar Blut geleckt, ne? Jetzt wolle se Gas gewwe. Jetzt wolle se zeige, was se kenne. Das is mir schon klar. Das is mir schon klar. Un ich hon mich verloff. Mitte im Wald hon ich mich verloff. Ah jo, do komme die. Ah jo, natürlich. Sag mol, do muss doch schon längscht irgendwo dieser komische Abgang sin. Ja, do sieht mer einfach, ne, das is schon e geili Geschicht gewes bei Elden Ring, dass du dort quasi gesieh hosch, wo die Seele leie, so grob. Jetzt laafsch du do rum. Ah ja, jetzt komme se überall rausgehupst. Un ich weiß nicht, wo ich hin muss. Jetzt laafe se mer alle hinnerher. Alle gar. Einfach so. Oh, oh. Zieh, zieh, zieh. Nein, nein! Nein! Renn, jawohl. Alter, ich hon mich einfach verloff, es tut mer leid. Ich hab kee Plan. Doch, do hinne, do muss ich runner. Do muss ich runner. Ach, das bist du, Trottel. Jetzt laaft der grad vom Ingang weg, ne? Jetzt hon ich die wieder alle gar hinner mir, ey. Alle gar an meiner Hacke hon ich die jetzt. Ach, stopp, do, die nemme mer mit. Klar. Natürlich. So, jetzt, wie war das? Mir sin do irgendwie runnergeloff, ne? So rechts lang irgendwie. Nee, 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 da müsse mir doch noch weiter nur rechts, oder wie is das? Is das so? So unne vielleicht? Genau. Ja, ich glaub, so war's. Genau. Un hier kam jetzt gleich do owwe, genau, do kam jetzt do owwe de Bär. Oder de Wolf oder de was auch immer. Nennen wir es Warzenschwein. Oh, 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 das hat er net gern gehört. Jetzt is er wierig. Das hat ihm net gepasst, dass ich das jetzt gesagt hab, ne? Egal. Muss er damit lewe. So. Über die Brick traut er sich net. Einwandfrei. So, jetzt pass uff. Aha. Un zwar, ich muss dran hänge un dann die Leertast gedrickt halte. Ich darf net quasi runnerdricke dabei. Is awwer ach e bissel merkwürdig, oder? Naja, gut. Is ja ach egal jetzt. Mir hauen's jetzt uff jeden Fall rausgefunde. Is jetzt halt die Frage, ne? Du mer do vielleicht mo de Boge raushole. Dann kennt mer jo mo ausprobiere, ob mer dene von owwe treffe. 13 von 20, na ja, gut. Für dene kennt's halt noch reiche, ne? Als erscht wollte mer ja mol de Bowe ausprobiere. Ja, stark. Was abgezoge hot er's jetzt awwer net, ne? Der bewegt sich halt ach zu viel, ne? Ah, doch, 19. Gut, 19, das ging ja eigentlich fascht noch, oder? Was is denn jetzt do? Ach, wenn er sich net so viel bewege tät. Neun. Ach komm, das kann ich doch vergesse. Du brauchst jo 1000 Pfeile. Iu, Abgang, Abgang, Abgang. Hauptsache, der trifft mich net. So, awwer ich kann jo jetzt wahrscheinlich aach net do drin laafe, ne? Oder kann ich das? Ich kennt mer halt vorstelle. Ja, ja. Ich kennt mer halt schon vorstelle, dass do irgendwann de Abgang kommt un dann bisch de dot. Zum Beispiel hier, ne? Ja, oder? Nee, hä? Stopp. Was denn jetzt? Was is dann jetzt? Hallo? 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 Ich seh nix. Ah jo, klar. Ich seh überhaupt nix. Was is dann do jetzt? Stark. Kameraführung at its best. Do kennt ich mich jetzt ufrege, ne? Dass se em do wenigstens mol zeige däte, wo mer wär. Nix. Ach jo, halt die Sabbel, ey. Ja, un jetzt? Bisch nimmi so laut, hä? Alter. Das is doch einfach, das Spiel will een doch einfach provoziere. Jetzt bin ich ganz verwirrt, wo ich anne muss, weil ich do ewe das Ding net gefunne han. Do hinne is es net. Das misst doch eigentlich do links sin. Mitte im Laaf. Wo gebt's denn sowas? Hab ich noch nie erlebt. Ah, doch, oh, nee. Der wart. Nee. Ich weiß nicht mehr, wo der Abgang is. Ewe hab ich den doch aach direkt gefunne beim erschte Mo oder beim zwotte Mo. Ich weiß nicht mehr, wo der Abgang is. Das gibt's gar net. Ich bin doch beim letschte Mo aach immer do gradaus durchgeloffe, do war's do. Fertig. Ah, do hinne. Genau. Ja, das is doch genau dat. Warum laaf ich denn dort jetzt fünf Mo dran vorbei? Gibt's doch gar net so was. Manchmal versteh ich die Welt einfach net. So. Irgendeiner laaft hinner mir her. Ich heer's doch schon wieder tappele hinner mir. Ich glaab, mir müsse do nur rechts, ne? Nee, oder? Wart, vielleicht? Nee, do is jetzt irgendwie Abgrund. Müsse mer do runner? Och, ich weiß jo aa net jetzt. Ah, doch, do, genau, do, jo, genau, do müsse mer lang. So, do kam do owwe der anner runnergehupst, ne? Is er dann? War das net do? Jetzt war er schun unne. Das sin halt so Geschichte, do kennt ich mich dann halt ufrege. Dass mer sich do net emol entscheide kann. Bin ich jetzt owwe oder bin ich unne? Jetzt is das gleich e ganz anner Geschicht mit der Leiter. Sieht mer das irgendwie von do owwe? Eigentlich net, ne? Dass mer von do owwe gesieh hätt, wo kann mer jetzt langlaafe un wo net. Ich geh mol davon aus, dass es vor dem halt einfach tief runner geht. Dass dort quasi so Lück is, wo du da net So, aber wo? Ja, do vorne, das sieht schon so aus, als wär dort irgendwie so Abgrund, ne? Aber mer sieht's halt net wirklich, also schon gar net gut. Aber aha, guck mol, jetzt hot er e Hals weniger. Das is jo mol net schlecht. Un noch e Hals weniger vielleicht, wenn ich Glick hon. Ja, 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 aber das is halt schon schwierig, ne? Ach, hopp, du siehscht's doch net. Was weiß ich, wo du do jetzt runner oder... Dann machen doch dort kee so Dreckbrie an, sondern e scheener, klarer Bergsee. Ach, do kennt ich mich jetzt wieder ufrege. Er is so gut geloff. So gut geloff ewe. Jo, schafft ab jetzt. Braucht ich net. Warum laaft denn der eigentlich do unne rum statt do owwe hoch? Das is ach so unclever. Um net zu sagen dumm. So, wie is das jetzt? Hier jetzt? Kee Ahnung, do rechts lang. So weit weiß ich noch. Aber das is halt ach alles, ey. War das do hinne vielleicht? Bei dem, ne, do kennt's runnergehe vielleicht. Eigentlich net. Ich glaub, ich muss uff jede Fall do runner. So. Ja. Oder? Ja, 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 ja. Easy. Ich muss ach, glaub ich, gar net springe bei dem. Ich weiß net, wenn ich meine Schild hochgehalle hon, do hot er mir ja eigentlich kee Energie abgezoge, oder? Dass ich einfach mol de Arsch stillhalle un de Schild hochhalle. Fertig. Dass das vielleicht schon ausreicht, geht. Ja, die Käpp sin widder do, ne? Das war awwer klar, ne? Is, hon ihr das schon mol erlebt, dass eem de Kopp abschlagen un dann leg ich dich schlofe un uff eemol is er widder do, ne? Gut, ich han's jetzt noch nie ausprobiert, awwer Ja, gut, das Gespeie do, das zieht schon was ab, ne? Alter, ich treff ne halt ach net. Ja, ich trau mich halt ach nirgendswo hinzulaafe, ne? Ja, ich glaab, der hat das. Jetzt, jetzt, jetzt. Nein, vorbei. Von der Last sie vorbeigeschlage, han ich. So, jetzt awwer. Der misst halt de Kopp anvisiere un net hinne de Körper, weil do hinne treff ich en jo net. Ja, ja, ja. So, jetzt awwer, komm. Nee. Ach, treff den doch mo. Jawohl. Den han ich getroff, oder? Ich meen schon. Ja, jetzt hat er halt nimmi die allergreescht Auswahl, ne? Awwer, oh, guck mol, der tut relativ weit noch hinne schla, ne? Ich trau mich halt ach net so weit zu laafe, ne? Wie viel Käpp hot denn der noch? Irgendwann reicht's jo ach noch mol, oder? Es, noch e, zwee Käppcher, das misst's doch dann gewes sin. Nein, nicht getroff, nicht getroff, Schnaps gesoff. Macht er noch was? Hat er jetzt kee Luscht mehr, oder wie? Ja, auf geht's. Oder macht der do hin? Wo? So, jetzt awwer. War's das? Vielleicht? Ach, guck mol, e Drachestein. Schick. Un e Dusk-Kronenring. Gehn mer widder zurick, ne? Net, dass mer do irgendwo runnerfalle. Hat er jetzt allen Ernstes 5000 Seele gebb, hä? Gut, wirklich schwer war er net, awwer er muss en jo ach zuerscht mol finne. Was bringt der Ring so? Ja. Wer will sowas? Wer will sowas? Kein Mensch. Was war das annere, was mer kriegt han? Ach, Drachestein. Das heißt, jetzt kennt mer unner Umstänn sogar unser Dracheschwert nochmol uflevele oder so ähnlich, oder? Gut. Wie sieht's do jetzt aus? 11. Dracheschwert, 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 Dracheschwert. Weil die Hellebarde, die is halt schon geiler, ne? Die zeppt halt richtig geil rin. Awwer die kenne mer halt net repariere. Misst mer ach noch die Leiter schnell hochgehe kenne, dann wär's natürlich. Ich tu immer schlappere. Was, wie is denn das jetzt? Sage mer jetzt, mir wäre in dem Gebiet durch? Oder sage mer, do muss noch was? Weil ich find das Gebiet net einladend. Deswege tät ich sage, komm, war's jetzt, fertig. Also für mich wär's jetzt eigentlich, tät ich sage, jo, passt. Finsterwurzgarten. So, das do owwe war jo aa so e bissje way back. Genau, do müsse doch eigentlich Gegner sin. Drei Schläg. Ja, die sin eigentlich jo net so schwer, ne? Halt, wenn du awwer dann 10 von dene am Arsch hänge hosch, dann siehsch du das aach annerscht. Ich sah se nur. Ja, als do her. Awwer bitte nohenanner. Wenn er nohenanner komme, dann kenne er alle Eierschläg abhole. Do hab ich iwwerhaupt gar kee Problem damit. Do sin er herzlich willkomme. Jo, komm her. Nix. Schaff deine Arsch do her. Ich will jetzt net zwische dene Bääm kämpfe. Dann schlag ich doch widder nur gege die Bääm degeje. Ach, du bisch awwer also e bissel angeschliche, oder? Ja. Bisch du dot, weil du noch so zapple dusch? Jo. So Loch vun eich, oder was? 180 Grad Drehung hot er aa druff. Ja, die gewwe halt aa net viel, ne? Eigentlich verschwende ich die Zeit jetzt. Selbscht wenn ich mei Dracheschwertche uflevele könnt, bräucht ich jo mindestens mol 10.000 Seelcher. Gut, schun noch e paar Seelebällcher im Rucksack, ne? Siehn er jo, wie dick der Rucksack is, den ich hon. Do sin e Haufe Seele drin. Nix gebt's. So, jetzt bisch du fällig. Wow, wow, du husch awwer aach, ne? Entweder hot er mehr ausgehalle oder der is irgendwie öfter mol ausgewicht. So, jetzt kenne mir do awwer jo mol in Ruh bissel durchgehe. Zwischedurch immer mol kurz stillhalle, net dass do eener widder, so zum Beispiel, so wie der. So. Einfach mol bissel langsam do durchgehe. Immer mol stillhalle, net dass do widder eener hochgepetzt kommt. Vielleicht hawwe mer do aa noch was iwwersieh. Das siehn mer dann bei der Gelegenheit vielleicht aach. Ah jo, Zauberer Hannes is widder do. Zack, un jetzt? Was machsch du jetzt? Ernsthaft? Is er ernscht? Aha. Hasch du Glick, dass mei grien Leischt leer war. Sonst hättsch du se alleweil noch mehr gefasst. 2000 hoffentlich. Weh, es wäre weniger, ich saan's eich. Gut. Bin ich do vorne runnerkomm? Ich glaub, das is der Ufgang, wo's zum Leuchtfeuer geht, ne? So rechts um die Eck, oder? Jo, ne? Jo. So, genau. Hocke mer uns do mol hin. Ich dät saan, mir nemme zuerscht mol e Seelebällche. Oder, nee, bevor mer e Seelebällche nemme, gucke mer mol, hocke mer uns hin un gucke, ob mer die iwwerhaupt schun verstärke könnte. Also, ob mir genug Drachesteine hon. Nee, ne? Mir brauche zwee, ich hab eener. Ja, scheiße, ne? Ah ja gut, dann halt net. So, jetzt wär die Frage, was mache mer jetzt als nächstes? Ich dät saan, ich weeß halt noch immer net, wie ich do rüwwerkomme, ne? Wahrscheinlich muss ich dann hier irgendwie hoch zu der Burg, oder net? Do hinne wär so Brick. So, ne, wenn er klettere kennt, ne? Also do hinne wär jo so Brick, ne? Guck mol, die gewwe aach 100, obwohl die nur die Hälft vun de Schläh aushalle. Das is ja eigentlich irgendwie aach net normal, oder? Ja, die Brick is halt in de Hälft abgebroch. Die Brick is halt in de Hälft abgebroch, ne? Hopp. Also ich weiß net, ich tät halt gern. Wart, wenn ich do hochgeh. Ja, do komm ich awwer aa net, ne? Ach Gott, wo kommst du dann her? Also ich kann jetzt halt, jo, keine Ahnung, wenn ich so irgendwie runnergeh, awwer do geht's halt nur runner. Ich misst halt do hoch. Ich hab keine Ahnung, wie ich dort hinkomme. Vielleicht dann hinne in dem Gebiet irgendwo, ne? Dass mer dann dort irgendwo noch hoch kann oder so, awwer keine Ahnung. Ich weiß net. Also mei Idee wär jetzt folgende. Was war noch uff? Die Geisterstadt? Ah, un die Drache, genau. Un mei Idee war jetzt quasi, dass ich vielleicht dann doch bei de Drache nochmol ankloppe. Awwer die sin halt, ne? Die sin halt schon. Do brauch ich halt 20 Schläg, bis ich die dot han. Ich hab jetzt noch e Geistesblitz kriegt, was mer vielleicht zuerscht mol mache. Un zwar, is das der hier? Mir ware jo mol bei so nem Drache. Wo ma, genau, bei dem hier. Un uffm Weg zu dem Drache war jo so Kolleg mit 1000 Köpf. Un er losst dir bestimmt aach Drachestää falle. Do tät ich fascht saan, do kloppe mer den jetzt mol zu Brei, oder? Der is awwer höchstwahrscheinlich doch e kleenes bissje schwieriger wie der anner Held. Wo is er dann? Put, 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 put. Put, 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 put. Put, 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 put. Ja, er ziert sich noch e bissje, ne? Der war awwer, glaab ich, hinner dem eene große Baam, du. Ja, gut, jetzt is vielleicht schon cleverer, wenn mer zuerscht den do platt mache. Is awwer, dass die awwer aach immer so wenig Spaß verstehe, ne? Mit dem zwotte han ich halt aach nicht mehr gerechnet. Wenn er eemol getroffe is, dann dut er awwer aach kee, wie soll ich denn saan? So richtig weit kommt er net, ne? Ach, ich wollt grad wegspringe. Das is awwer ach, warum trifft der den dann net? So, jetzt awwer. Herrgott noch emol. Wie kann des dann so lang dauere? Un dann gibt der nur 200. So, awwer die, sag ich mol, der Punkt war halt jetzt net, dass der mir gleich do ins Kreiz gehupst kommt, wenn ich gege den anner Held kämpfe. Ja, do hinne wabert der rum. Is die Frage, wie mir den überzeuge kenne, möglichst schnell das Zeitliche zu segne. Do sieht mer zumindestens jetzt e bissje besser, bis wohin mer gehe derf. Oder vielleicht besser net, ne? Wo is do noch e Item do unne? Do ganz do hinne an dem Baam, oder? Das sieht fascht so aus, oder net? Jetzt hot er mich, ne? Ja, ja, jetzt kommt er. Scheiße. Scheiße. Jawohl. Nein! Uff. War ja schon gedacht, das is um mich passiert. So, jetzt is er do driwwe. So. Wie mache mer das dann jetzt? Ja, er mischt jetzt schon angreife, ne? Ja, auf geht's. Nee, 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 nee. Nee, nee, nee. Du muscht mit deine Köpfcher angreife. Nee. Ach, du bischt doch awwer ach ein Trottel, ey. Jetzt kommt der nimmi hoch. Müsse mer vielleicht noch e bissje weiter links, rechts, dass er dann e bissje näher kommt. Ja, jetzt, pass uff. Jetzt, nee, nein. Oh, fuck. Ja, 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 do muss mer sich schon e bissje konzentriere jetzt. Au, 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 au. Steh uff. Shit. Nee, jetzt, ach, jetzt, ne, genau deswege han ich vorhin. Ja, jetzt is der anner wenigstens aa mol weg, du. Nemm ich do so Schlabbertränkche. Gucke, ob der was gedroppt hat. Läuterungsstein, kenne mer gebrauche. Hat der hinne do aa was gedroppt? Ja, ja. Ich weeß gar net, was der so ambivalentes, wie soll ich denn sage, Verhältnis zu Wasser hat, dass er do dann aa immer gleich abnippelt, ne? Treff doch! Stopp! Is es rick? Is es rick? Ah, shit, steh uff, steh uff, steh uff. Komm, komm, komm. Gib em eener, gib em eener. Jawohl. Nee, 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 net so weit, net so weit, net so weit. Schee do hinne geblibb, schee do hinne geblibb. So. Der tut halt schon mehr aushalle, ne? Stopp, stopp. Schee no hinne wieder, schee no hinne wieder. Un warte, bis er de Abgang macht. Komm. Beiß zu. Trau dich. Oh, jetzt kommt er näher, hä? Wie viel Käpp hot der da noch? Ah, zwee sin weg. Fehle nur noch 20. Ja, jetzt sin's noch immer zwee, do sin's drei. Ich glaab, jetzt sin's drei, ne? Is ganz, ganz gut eigentlich. Ach, net getroff. Schnaps gesoff. Ja, jetzt kommt er wieder näher. Das is gut. So, jetzt. Jawohl, noch einer weg, oder? Jawohl. Oh, fuck. So, jetzt sin mer wieder am Start. Jetzt sin mer wieder am Start. Ah, jetzt kommt er von der anner Seit. Do hab ich nicht damit gerechnet, allewei. War's das? Jawohl. Luschkopp, du. Drachestään. Und 10.000. Das is doch schon gleich wieder e ganz anner Gespräch. So, jetzt gehn mer nämlich grad zurück. Beziehungsweise sollt mer vielleicht mol kurz do vorne gucke, ob dort wirklich noch was zu hole is, dort unne. Weil das sieht schon so aus, als wär dort noch e Item, ne? Oder? Do hinne. Das is doch noch e Item. Da hole mer uns das doch einfach. Vorher nochmol Schlabbertränkche. Gute Idee. Trinke mer nochmol was. Ich weiß halt jetzt net so genau. Wahrscheinlich rentiert sich's jetzt net, aber Ah, Riesebaam, oder? Ein Riesegerät. Ah, noch e Drachestään. Geil. Stark. Do falle die Drachestään hier förmlich. Do misst awwer dann, glaab ich, aach jetzt irgendwo. Ja, un bin ich do iwwerhaupt schun mol lang geloff? Ah ja, do bin ich herkomm, ne? Dann hocke mer uns an das Leuchtfeuer hier, dass mer uns wegteleportiere kenne. Beziehungsweise, bevor mer uns wegteleportiere, kenne mer ja eigentlich aach schun mol direkt das Dracheschwert ufflevele. Ach, do hab ich sogar mehrere kriet. Geil. Do kann ich das hier noch emol ufflevele uff vier. So en Ei. Hier, pass uff. Dann nemme mer do so Seelepäckche. Hier, Ritter. Un dann tun mer die Waff direkt noch emol verstärke. So. Ja, jetzt brauche mer natürlich vier Stück. Dann sin mer awwer aach, glaab ich, uff de höchste Stuf, ne? Awwer jetzt misst das doch schun mol e bissje zeppe, das Schwert, oder? Jetzt gehn mer anne, teleportiere uns. Zum Feuerbandschrein. Un dann gehn mer in das annere Drachetal. So, jetzt müsse mer nur iwwerlehe, wie kame mer dort jetzt hin? Un zwar, jetzt müsse mer hier runner. Un dann. Uffzug rufe. Ja, das is aach halt, das sin immer so gefährliche Stelle, ne? Du laafsch dann durch, denksch an nix Beeses un de Uffzug is net do. Ja, machsch halt direkt de Abgang, ne? Naja, gut, gar net so schlimm. So, Abfahrt. Un dann müsse mer, glaab ich, direkt um die Eck. Un s Türmche hoch, dann links runner. Dann is ja aa noch e Drache, ne? Den kennt mer ja eigentlich aa noch vertuschple. Mischt mer halt vielleicht mol gucke, was der so aushält. So. Hey, müsse mer halt jetzt mol gucke do, ne? Der hält halt schon viel aus, der Drache, ne? Sieht eher aus wie so Horniss, oder? Boah, nee, ich kämpf jetzt net gege den. Ich laaf do liewer mol dorch. Der is net zum Bekämpfe gedacht, glaab ich. So, jetzt do unne gege die Helde. Is halt, wär vielleicht besser, wenn mer es Schwert, jo, es Schwert in zwee Hänn nemme, ne? Kannsch du halt ach net gut manövriere, ne? Ja, es is jetzt nochmol genug gefress, wo du do hosch jetzt. 1000 is ja eigentlich ach viel zu wenig für das Drecksvieh. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Komm, visier en jetzt an. Au, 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 der do hat awwer e ganz anneres Moveset druff, hä? So, grüne Balke uflade. So. Gut. Das Gespräch hätte mer ach geführt. Jetzt sin mer natürlich an der Stell, wo ich sage tät, do müsse mer jetzt bissel cleverer vorgehe. Und zwar tät ich jetzt sage, gute Tag. Komme Se mol grad do her. Ach, guck mol, wie er noch so schön in de Schnuss stecke hot, de Pfeil, ne? Oh. Ja, gut, das is jetzt kalter gewes, ne? Und eigentlich wollt ich grad fortspringe, ne? So. Gut. Sin das noch drei Stick? Ich würd sage, eener hätt ach gereicht. Reicht das? Du bist du hinne. Theoretisch ja, praktisch nee. Komm jetzt. Kee Ahnung, ey. Was is mit dir? Hoscht du mehr Luscht? Komm jetzt. Trau dich doch emol. Do bin ich doch. Habba, habba. Er will awwer ach net, ne? Ah, jetzt kommt er mol. Ja, awwer das is natürlich bleed. Weg, weg, weg. Wow. So. Ja. Jo, jo. Ei, natürlich. Nein! Aua. So. Gut. Das Dumme is, die Drecksviecher, die komme jo ach widder zurick, ne? Genau in die Schnuss. Komm doch jetzt do mo her. Ich han jetzt kee Luscht, gege zwee vun eich zu kämpfe. Eener reicht schun grad. Komm doch bitte. Ja. Oh, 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 oh. Alter, seit wann kann der so weit, das is doch Scheißdreck. Nein, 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 nein. Fuck, fuck, fuck. So. Jetzt awwer nochmol, komm. Ich hatt irgendwie gedacht, ich hatt irgendwie die Hoffnung, dass mer do halt wirklich... Wow, fuck. Das is awwer ach saugefährlich dort. Wie kommsch dann du jetzt do her? Ja gut, wenn ihr do hinne mir Platz mache, dann geh ich do hinne, ne? Is klar. Ach, ihr Leit, das gibt leider nix mehr. Ich weiß halt net, ob's do hinne bei dem Tor noch weitergeht oder ob das halt Schicht im Schacht is, ne? Ich hatt irgendwie gedacht, ich hätt dene schun e bissel mehr abgezoge. Awwer dem scheint net so zu sin. Is jetzt natürlich alles e bissel schwach uff de Bruscht, was do abgang is, ne? Uff de annere Seit 58 gänge noch. Ja, noch eener, hä? Noch eener. Alla hopp dann. So, was geht mit dir ab? 33, is halt e bissel wenig, ne? 51, ja, is besser. 53. Es war nix. 54. Ja gut, wenn die awwer ach so dumm sin un net angreife, wenn ich do steh, dann hon se's awwer ach net annerscht verdient. Oder seht ihr das annerscht? So. Nur, dass mer's geklärt hon jetzt. Jetzt geht's dort net weiter. Warte mol. Natürlich geht's do net weiter. Herr, was bin ich denn jetzt do drüber gehupst? Ach so, guck do, wart. Ja, das hab ich schun überseh. Naja, is awwer ach Tarnfarb do. Bin ich mol gespannt, wo mir do owwe rauskomme. Aha. Roter Tränen-Irgendwas-Ring. Awwer das war's dann ach, oder wie, hä? Es is jetzt schun ach widder eigentlich schun fascht e bissje enttäuschend widder, ne? Verstärkt ANG, was is das? Angriff? Bei geringem TP? Is das so? Oder was soll ANG sin? hatt jetzt echt die Hoffnung, dass mer do, un außerdem hatt ich die Hoffnung, dass mer do Drachestään kriegt. Awwer nichts, das is irgendwie schun e bissje enttäuschend, oder? Ja, ich mään, wenn mer do kee Drachestään kriegt, wo kriegt mer's dann noch? Oder sunscht? Ich weeß net, das hat mich jetzt net so iwwerzeugt. Wär halt die nächschte Aktion, do owwe dene Drache mo Hallo zu sage, ne? Awwer do brauche mer zuerscht widder e paar frische Klabbertränkcher. War in der anner Richtung net aach irgendwie e Leuchtfeuer, hatt ich gedacht? Net do owwe drin. Wo war denn do iwwerhaupt? War das hier unne diese Katakombe? Oder wie war das? Ich hab irgendwie im Kopf, dass do aach irgendwo e Leuchtfeuer gewes wär. Is das diese Stadt der Untoten, wo mer do jetzt rauskomme? Oder irgendwie so ähnlich war das doch, oder net? Nee, das war die Höhl, oder was? Nee, do teleportiere mer uns schnell widder zum Feuerbandschrein. Do hawwe mer aach 10 Schlabbertränkcher. Un dann gehn mer de Weg halt noch emol zurick zu dem annere Drache. Un dann gucke mer mol, ob mer dem die Fingernägel e bissel stutze kenne. So, awwer warum dut er dann net automatisch die Dinger uffülle? Ne, das is halt widder so Gschicht, wo ich mir dann denke, wenn ich mich doch dorthin teleportiere, dann sin jo aach alle Gegner widder do, dann kennt er halt aach grad die alle Schlabbertränkcher widder uffülle. Es is halt aa widder so, wie soll ich dann sage? Inkonsistent. Ne? Inkonsistent. Do tun se sich aa widder so, ne, die Rosine rauspicke, ne? Cherry-Picking. Schää die Rosinche rausgepickt, ne? Wenn du dich dorthin teleportierst, die Gegner sin bereit, do Schlabbertränkcher werre net ufgefüllt. Do, viel Spaß. Wenn du vergesse duscht, dich annezuhocke, hascht halt Pech gehat. Fertig. Das is schun fies. Muss ma halt schun sage, wie's is, ne? Wie so bei Resident Evil, ne? Is ach saugefährlich, so die Dier rauszugehe, ne? Dann bisch du ruckzuck die Schlucht runnergepurzelt. Rucki zucki bisch du die Schlucht runnergepurzelt. Ich tät jetzt schun mol e bissje näher gehe, muss ich sage. Dass mer hier mit dem Ding. Awwer uff der anner Seit würd mich jo schun ach reize, den mit dem, ja, ja. Kotz dich aus. Mer kommt halt ach net so gut an, ne? 106. Is jo eigentlich gar net so schlecht, ne? Awwer uff der anner Seit, wenn mer jetzt sieht, wie viel Energie der hat, is das jetzt awwer ach net grad so, dass mer sage kennt, ah, 10 Pfeile un weg is er. Die Schnuss is eher so vun em Tyrannosaurus Rex, findt er net? Ich komme halt net an dene dran, ne? Es is awwer aach e Scheiß, ey. Ruckzuck bin ich durch die Scheiße runnergefall. Ah jo, bin ich jetzt vergiftet. Nee, heerscht mol uff. Ich glaab, es hackt. Brauch ich widder eener vun de Deiere. So. Noch eener. So, tschüss. Weh, du gebst kee Drachesteen. Ja, eener is awwer halt aa net die Welt, oder? Gut. Das hätte mer aach. Ja, jetzt is awwer halt 's Änzigste, was noch ausstehe tät, wär do unne die Geisterstadt, ne? Un uff die Geisterstadt han ich natürlich mega viel Luscht, ne? Kennt ich halbwegs druff verzichte. Ich muss gleich mol raus. Ich glaab, mir han zwee vun dene Dinger. Ach komm, was soll's. So viel, mir han jo jetzt eigentlich kaum Dings verlor. So, in de Geisterstadt is jetzt folgend Geschicht. Also do ganz rechts, den ganze Scheiß, do ware mer iwwerall noch net. So, un jetzt han mer jo so irgendwelche Dinger. Wart mol, wo sin die dann? Nee, nein. Nein, nein, nein. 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 Wo han mer das dann? Nee. Nein. Die Dinger. Do han mer awwer nur zwee Stick devun. Das heißt, eigentlich wär jetzt, bup, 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 wo, hier. Eigentlich wär jetzt folgendes de Plan. Mir rüste das jetzt aus. Locke mol fünf, sechs Geister an. Un dann schlage mer die kaputt. Is halt. Ja, oh, oh, ja, siehsch, ne? Do wär's fascht schun widder passiert gewes. Grad wenn du dann e bissje schneller laafsch, bisch du halt dann ach ruckzuck, ja, ja. Bisch du dann halt ach mol ruckzuck, hosch du die Arschkart gezoge. Was is denn eigentlich jetzt mol was ganz anneres? Was mich jetzt ach wirklich mol interessiere tät. Warum kenne die mich eigentlich treffe, awwer ich die net? Un warum treffe die mich vun ganz weit unne un ich die net? Ware do net emol irgendwie, ich hatt gemeent, mir wäre mol fünf, sechs hinnerher gewes, so. Genau, jetzt komme se langsam alle aus ihre Löcher raus. Ja, ja. Wow. Wow, stopp, stopp. Stopp jetzt! Herrgott, was soll denn das? Ja, ja. Nein! Nein! Hoffentlich hat er jetzt das zwote Ding net aa noch genomme. Ja, ja. So. Was mit dene annere? Sin die do uff de halwer Streck verlor gang oder sin die wirklich nokomm jetzt? So. Die bleiwe jetzt awwer ach dot, ne? Jetzt net, dass die dann meene, ah ja gut, jetzt käme mer dann noch emol. Ja gut, das siehn mer jetzt gleich, wenn ich do zurickgeh, ob die jetzt gleich nochmol rausgehupst komme oder ob die fortbleiwe. Weil wenn die dann net fortbleiwe, dann is es halt ach Schwachsinn. So. Wo geht's jetzt do runner? Aha. Drüwwe scheint dann irgendwie. Ja, ich glaab, jetzt is wieder Retour, ne? Oder? Wart mol. Nee. Gut. Wie komm ich do rüwwer? Ah, hier lang. Sin do noch Geister uffm Weg? Erscht, ah, doch, ja. So. Ah ja, guck mol, hier geht's aa noch rum. Gut. Heerscht mol uff, do rumzukreische. Ich glaab, es geht los. Schad. Wie komm ich jetzt do rüwwer zu der Truh? Also do drüwwe lang uff jede Fall net. Wahrscheinlich kann ma do hinne irgendwo Trepp hochgehe. Do misst ma awwer erscht mol do runner. Is das jetzt e Bossgegner oder nur Durchgang? Durchgang, okay. Dann geht's hier noch. Dann geht's hier noch. So. Wie sieht's jetzt do hinne aus? Stopp. Dieses Anvisiere, dieses Anvisiere. Es is einfach Graus un es werd ach net besser. Un do Treppe, ja. Alter, was e Labyrinth, ey. Ich weiß überhaupt nicht mehr, wo ich do hin muss. Schmeckt nicht. Ah! Das eigentlich Schlimme is hier, dass der ganze Shit jetzt wieder do is. Ach, wissen er was? Ich nemme die anner Waff. Ich nemme meine Speer. Aus dem einfache Grund, was braucht der Speer für Dings zum Ufflevele? Aus dem einfache Grund, wenn ich in enge Gängcher bin, ne, da kann ich mit dem Speer halt grauer Brocken, okay. Da kann ich mit dem Speer halt besser kämpfe. Ah, un was ma awwer noch mache, Ausrüstung repariere. Ja, okay, es geht noch. Losse die dann diese Dinger noch emol falle, wenn ich dort noch emol hingeh? Oder losse die das dann nur emol falle? Am beschte wär's, ich dät das Ding gleich wieder hochschicke, ne? Jetzt in der Geisterstadt, do hätt jetzt eigentlich ach mol kenne noch so e Leuchtfeuer sin, ne? Hätt jo eigentlich kenne noch e Leuchtfeuer sin. So, ich war jetzt schon so durch so Newwelwand durch. Das heißt, ma is jo dann ach schon emol e Stück weit in das Gebiet vorgedrungen. Do hätt ma sowas jo mol kenne mache, ne? Gut, der Wunder-, nee, Wanderfluch hier, der hat jo eigentlich verhältnismäßig lang gehall, ne? Un was ach gut war, wenn der emol aktiviert is un dann is der halt erscht mol aktiviert, dann kann ich jetzt so schnell net noch emol eener nemme, aus Versehen. So. Jetzt kenne mir do kee Gnade mehr. War do net ach eener? Scheinbar net. So, do owwe kamen jetzt awwer zwee, drei rausgehupst. So, du bist de Erschte. Gut. Ja, do kann ma halt grad in dene enge Gängcher kann ma do schun besser kämpfe dann, ne? So. Plappertränkche, noch eens. Gut. Nochmol zwee Wanderfluch. Gut. Einwandfrei. Stark. So lässt sich lewe. So. Jetzt, pass uff. Sin mer, glaab ich, hier lang gang, ne? Dann do niwwer. Ah, stopp. So. Dann hot die was. Nee, ne? Gut. So, dann sin mer do ruff. Genau. So. Okay, do seh ich jetzt mol aktuell niemand. Dann sin mer irgendwie hier runnergeloff, ne? War do net irgendwie jetzt Gegner kumme? Ah, nee, do, genau, dann bin ich hier rin. Un do war ich dann überfordert, weil ich nimmi genau wusst, wo ich hin muss. Wo komme die dann alle gar her? Fünf Stick uff eemol, ey. Ich glaab's hackt. Is awwer e fiesi Stell, du. Do muss ich einfach dann raus in den Vorraum. Kee Ahnung, wo die jetzt alle gar herkame. Ach, ich wollt dir de Ufzug wieder hochschicke, hab ich ach wieder vergess. Ich bin hier durch den Vorraum, bin ich jo gang un do is jo kee Geist ankumm. Un uff eemol komme se alle gar von hinne. Knaschtbrüder, du. Quatsch. Eigentlich lief das jetzt gar net so verkehrt, find ich. Ich hab mich do schee durchgetankt. Awwer do war jetzt, also wo die hinner mir herkame, weeß ich jetzt halt wirklich net. Ich find das awwer ach wieder so e fiesi Stell, weescht, das sin dann wieder drei oder vier Stelle, wo du lang kannsch, ne? Du kannsch jo die quasi Treppe runner un wieder hoch uff der anner Seit, dann dort ums Eckche, dort war noch e Nisch un so, ne? Pass uff, nimm das Ding grad. So, un dann kann ich nämlich direkt schun mol do sage, gute Dach. Wie geht's dann? Aha. Stark. Ah, ich han den Ring mit der Ausdauerregeneration, ne? So. Gut, do is schun mol eener. So, dann war doch do noch irgendwie, do kame doch zwee. Aha. Wo kommsch du dann her? Ach, wissen er was? Was für eener war dann das? So, der. So. Ausdauerregeneration, die schnelle, die brauche mer jetzt mol net. Hauptsach, mir kriegen do immer schön wieder so Dings zurick. Alter! Nix gibt's. Wo komme die dann alle gar so schnell immer her? Das gibt's doch gar net. Zum Mäusemelke is das doch. Ja, do stürzt er sich ach irgendwann noch die Mauer runner, ne? Ah, schun de Ufzuch widder net hochgeschickt, ne? Der misst so die mit dem Speer so um sich drum rumschlaan. Dass der quasi alle gar um sich drum herum. Gab's do net sogar was? War das vielleicht, ich glaub, das war hier der Spezialangriff, ne? Ah, nee. Weeß ich jetzt net, ne? Auf ein Neues. Wenn dort wenigstens irgendwo mo so dappisch Leuchtfeuer wär, ne? Wenn ich hätt kenne wenigstens mo dort anne pflanze und dass mer dann halt net immer dene Weg do laafe misst. Is der jetzt? Ja. Weil das is halt das Ding, ne? Der kann in die Wand drin geh, ich net. Und ich kann net drin schlaan. Jetzt gleich mache mir das annerscht. Do geh mer zwee, drei Schritte rin. Und dann geh mer schnell widder retour. Gut. Ja. So. Die hole mer. Warum? Weil, hot er das jetzt widder gesieh? Hier mitte im Weg uf eemol kann er nicht mehr weiterlaafe. Das is doch net normal, das do. Guck mol, der steht genau vor der. Der steht genau vor der. Dass du den da net einfach mol schlaan kannsch. So. Als wär das jetzt so schwer gewes. So, was war do unne jetzt nochmol? Ah, stopp. So lang ging's. Do war aach eener. Oder net? Doch. Gut. Awwer falle losse du se jetzt aach nix mehr, ne? Ne, do war jo jetzt zum Beispiel aach noch. Aha, das is Abkürzung. Oder? Vielleicht is es aach kee Abkürzung, sondern irgendwas anneres Gutes. Aha, was geht do hinne ab? So. Alter, du musch halt aa widder. Ah jo. Musch halt aa widder uffpasse, dass du net aus Versehen irgendwo runnerkaspere duscht, du. Ja, du kannsch halt aa überall quasi hin, du, ne? Ja, du jetzt nimmi, awwer ansonschte überall. Ach, do kommt bestimmt aa widder gleich eener rausgehupst. Schää, wo's eng is, ne? Damit sich's aa lohne tut. Ja, war ich do, bin ich do herkomm, oder? Geht's aa net weiter. Ach, guck mol, von der anner Seit is widder e Geischt. das Dach, do kennt ma unner Umständ druff springe, ne? Awwer ob uns das jetzt was bringt, steht jetzt eher so, nee. Ja gut, do geht's aa net weiter. Also jetzt so de Nutze von der Leiter han ich jetzt noch net so rausgekriet, wenn ich ganz ehrlich bin. Höchstens, dass ma do hinne iwwer das Ding springe kann, awwer ansonschte, das wär möglich. So. Jetzt pass uff, Andreas. Jetzt stell dich bitte net so bleed dran. Jetzt gucksch du do mol, ob do irgendwo e Geischt kommt. Ne? Do is ach schun de erschte. Was is dann jetzt wieder passiert? Alter, ich hab schun irgendwie schun gar kee Luscht mehr uff das Gebiet. Also was heeßt kee Luscht mehr? Awwer do muss ich, glaab ich, mit frische Nerve ringehe. Also wenn ich jetzt sag, do hab ich jetzt kee Luscht oder so, das heeßt jetzt net, dass ich irgendwie kee Luscht mehr hätt uff das Spiel oder sunscht was. Sondern das heeßt dann einfach, dass ich jetzt zu dem aktuelle Zeitpunkt do dann, glaab ich, jetzt kee Nerve mehr hab un dann mol mit frische Nerve nach tiefem Durchatmen wieder do rein muss. Ja, das is halt schun nervig, ne? Ja, vor allem, weil du dich halt ach net wirklich druff instelle kannsch, weil, weescht, dann gehsch du do drin, dann, ja gut, do is keener. Un uff eemol komme se vun drei Wänn angeseppelt. Als gäb's kee Morje meh. Ich glaab, do konnt mer irgendwie rüwwerspringe. Dass das dann quasi so e Art Abkürzung wär, ne? Weescht, das is halt aa erschtens mol, kenne se ihr Tentakele ausfahre bis dort hinaus un dann gehe se durch die ganze Wänd durch. Un die kenne ja aa durch die Wänd durchschlage. Das is eigentlich noch viel fieser. Denksch an nix Beeses un dann schlaat er do einfach. Muss doch do irgendwo. Auf geht's. Zier dich net. Ah ja, danke. Die kann ich grad brauche. So. Wo war dann do das mit der Leiter? Pass uff, wenn ich do runnergehe. Un dann Awwer das is quasi der Shortcut. Der is halt saudumm. Muss mer sage, wie's is. Awwer das is quasi de Shortcut. Ich deet sage, das probiere mer jetzt zumindeschtens mol noch eemol aus. Ja, de Ufzug han ich widder net hochgeschickt. Jo, ich weeß. Wenn de Kopp net feschtgewachs wär un so weiter un so fort. Wart emol. Is eigentlich do noch was zu hole? Ja, scheinbar net. Wo krieg ich dann die ganze Fürsteseele her? Ich war eigentlich der Meinung, ich hätt do schun widder ee oder zwee dezu kriet. Kann natürlich sinn, dass das irgendwie annere Fürsteseele sin, dass die noch e Zusatz oder sowas hon. Un ich den Zusatz dann irgendwie net uff die Reih kriet hon. Oder net gesieh un gehört un gemerkt hon, wie auch immer. Geles hab. Nun ja, nun denn. De Nagedei. De Nagedei. Dass die ach net kalt werd oder so, ne? Wo mer immer ganz gut sieht, ob em kalt is, wenn mer dann so e bissje Gänsehaut hat, das is jetzt halt schwer zu sahn, oder wenn die Nippel so e bissje stehe. Hat er awwer keen, wie mer sieht, ne? Also, mer weeß es jetzt net genau, ne? Solle mer do mol de Flitzer mache? Die passend Kleidung davor hätt er jo an. Mir flitze do eenfach mol durch jetzt. Mir probiere das eenfach mol aus jetzt. Ich weeß halt ach net so genau, gut, die Geister, so wirklich weit folge dut die eenem awwer net, oder? Weil so beim erschte Mol, wie mer do durch sin, do sin die jo dann ach irgendwie relativ, ja, jo, natürlich, relativ flott widder quasi retour geloff irgendwie so. So, do misst mer jetzt quasi, eigentlich misst mer do jo renne un springe. Stark. Ja, war jetzt eigentlich gar net so schwer, ne? Ja, dut uns awwer schon nolaafe, ne? Das will er dann schon ach net uff sich sitze losse. Kommt der do ruff? Ja, ja. Der will's wisse jetzt. Vielleicht ach doch net. Guck mol, do hinne is ach noch so, oder is das nur e Kerz? Nee, das is ach. Ja gut, wahrscheinlich kann ich do drin dann irgendwo mol die, guck mol, do unne is ach noch was. Ja, okay. Das heißt, ich muss drin durchgehe. So, jetzt pass uff. Ah jo, natürlich. Wie die Geier, wie die Geier. Nee, nee. Jetzt bleibt er an der dappisch Trepp hänge. Das is doch awwer ach ein Trottel, ey. So. Ah jo, durch die Wand durch, durch die Wand durch, was noch? Weeß ich halt ach widder net, wo er dann kommt. Dann kann er ach net anvisiere, weil er noch net durch die Wand durch is, richtig. Ach. Ey, Alter, dir geb ich jetzt, dir geb ich. So. Jetzt awwer. Alter, wie viel von dene Drecksviecher gibt's dann do jetzt? Sunscht geht's der noch gut, oder was, hä? Ja, is scheiße sowas, ne? Tut weh, gell? Merkst du? Ah jo, guck der se wieder an. Aus de Decke raus. Wenn die wenigstens mo grad laafe däte. Das war awwer ewe ach schun widder knapp, fer do runnerzufalle, ne? Un wenn der jetzt was droppe tät, dann wär das do mitte in de Luft oder wär das dann irgendwie unne im Wasser? Beides wär scheiße. Ja, ich weeß halt jetzt net, ob ich do alles so weit klar gemacht hon. Oder net. Ja, ja. Kannsch mich mo hinne rumhewe, kannsch du mich mo. So. Jetzt versteh mir do awwer kee Spaß meh. Ach, Ach, wo kommst du dann jetzt wieder her? Wenn er das jetzt gesieh, do war er do unne, do konnt ich en net treffe un nix, weil er grad so mit em Kopp e bissje rausgeguckt hat un mehr net. Ja, ja. Kommst entweder do runner oder kannst abhaue, awwer so net. Ja, gut, du hast wieder die Variante gewählt, die mir am wenigste lieb war, ne? Renne mer zurück. Dort vorne is e bissje mehr Platz. Ja, ja, kreischt du wieder do rum. Wow. Nein. So, jetzt pass uff. Wo bisch du? Tschüss. Ha. Der hammer gehabt. Aha. Bevor ich jetzt dort hochgeh, tät ich awwer eigentlich gern so um die Eck gucke. Do ging's jo aa noch irgendwie runner, ne? Ach. Das is doch wieder e Fall. Wie kann man dann so die Hose voll han? Ah jo, do kommt er. Stopp. Wo is er denn jetzt? Wo is er denn? Wo is er denn? Kriegen, geh mo weg jetzt. Shit, is mei Ding hier, ah, Joses. Herrgott. Durch die Wand durch. Das is doch nicht normal. Runner, ruf. Ja, ja. Nee, nee, nee. So net. So, wo bisch du jetzt? Der kennt jetzt wenigstens so viel Anstand han un do rinkomme in de Raum, ne? Reichweite von 80 Meter un hinter de Wand verstecke. Do kennt ich eh net so viel krieche. Kenne mer do vielleicht noch irgendwie Shortcut freischalte? Das geht net, oder was? Okay. Ja, na, jo, natürlich net. Mhm, do unne is Wasser. Schad. Ja, jetzt han ich das Ding do genomme un jetzt komme kee Gegner mehr. Aha. Kompositbogen un e großer Pfeil. Oh, net schlecht. Denk ich. Gut, do geht's jetzt awwer scheinbar net weiter. Oder? Wart. Mir han jetzt was ingesammelt, mer weiß jo nie, ne? Ja gut, do geht's jetzt noch net weiter. So. Jo, do ruf ging's halt aa noch. Dann gehn mer also erscht mol do hinner. Menschlichkeit, okay. Jetzt is die Frage, war das net irgendwie so, dass do drüwwe uf dem Dach aa noch was war? Gut. Do han ich das hier richtig im Kopf gehat. Seltener Opferungsring, alles klar. Kenne mer do irgendwo? Ja. Ah ja, okay, okay, okay. Ah jo, natürlich. Do kennt mer sich jetzt runnerfalle losse, ne? Ah, okay, dann sin mer wieder hier drin. Alles klar. So, wo war jetzt die Stell, wo mer noch net weiter sin? Do war irgendwo e Leiter, oder net? Oder e Trepp oder so. So, komm, jetzt pass uff. Jetzt hon ich do die Faxe awwer dicke. Ah, genau, hier war e Leiter. Exakt. Ja gut, awwer die werd dann wahrscheinlich aach eenfach hoch uffs Dach gehe, oder net? Also wo mer ewe eenfach dann runnergehupst sin. Was anneres ergibt die jetzt kee Sinn. Aha. Anvisiere kann ich net. Schwätze. Ah, okay. This is a surprise. I get few visitors. Geistern, ja. Die will ich aach net. You have the Lord Vessel. Very impressive. Ich weiß, ich bin e beeindruckendes Kerlche. Intentions are, you seek the four kings whom I guard over. Oh, das hört sich net gut an. Is the key to Ah, das is gut. Das heißt, mit The four kings slumber in the deep. Use this key to break the seal. Öffne die Schlüssel. And do not forget, the dark wraiths reside Finstern Kluft. in the dark void Okay. called the abyss. But the abyss is no place for ordinary Keine Chance. Ja, ich bin jo quasi schon tot. Long ago, the knight Artorias Aha, also dodevor brauch ich dann wahrscheinlich den Ring. And learn from him. The abyss may prove surmountable. Okay. Hello there. The key to the seal. Ah, guck mol do. Also, Wanderfluch hat er. Fluchabwehr. Ja, gut, das is aa net die allergrößte Auswahl, ne? Ja, mir sin halt mol spendabel. Ja, die kann mer ja eigentlich schon gebrauche. Du bist nicht verflucht, was e Glick. So, jetzt muss ich jetzt nur noch mol kurz überlege, wo war jetzt der Ufzug noch mol gleich? Wo war jetzt der Ufzug noch mol gleich? Der war, glaub ich, do rechts raus. Ne, runner, runner, ja. Hier lang, ne? Dann hier raus. Nee, hier hoch. Oder? Do hinne, genau, in dem Turm war's, glaub ich, ne? Ja, werd das hier wahrscheinlich der Schlüssel hier sin. Exakt. Und jetzt kann ich hier sage, auf geht's. So. Zack. Jawohl. Oh, wow, wow, do kommt awwer was rausgeblos, hä? Aha. Aha. Geil. Leuchtfeuer würd ich nemme. Do wär ich direkt dabei. So scheenes Leuchtfeuer. Gut, jetzt komme mer jo runner. Also denk ich, dass mer jetzt irgendwie do runnerkomme. Ja, es is eigentlich jetzt schon ganz lustig, ne? Das is alles noch so e bissje nass. Das is schon ganz gut gemacht jetzt. Do sin schon e paar gestorb, ne? Och, was bisch dann du für eener? Ajo. Spring weg. Was is es? Gibt denn das, wenn's fertig is? Ach, das is dem sei Schild, hä? Oh, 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 der hot awwer aa e beeser Schwinger am Hals, ey. Oder am Leib. Ah, shit. Aha. Das is die anner Seit von dem Drachetal. Han er das gesieh? Bringt uns jetzt halt nix, weil mir sin schneller dort durchgeloff wie durchs Drachetal. Awwer theoretisch is jetzt awwer schun e bissje blöd. Do is jetzt aa widder nirgends irgendwie mol Leuchtfeuer oder irgendwas. Das is doch die Leit verarscht. Do kennt er mer doch jetzt verzähle, was er wolle. Awwer ich han dran gedacht, de Ufzug widder hochzuschicke. Den schicke mer jetzt aa widder hoch. Ich meen, ich kann dann hinne übers Drachedal rinkomme, okay. Awwer das nitzt mer halt nix, weil do die ganze Drache rumlungere. Was hammer dann do eigentlich für Ringelcher kriet? Verstärkt Fluchresistenz, okay. Das war's awwer, ne? Das war der änzigste neue Ring, glaab ich. Guck mol, do is jo doch noch alles unner Wasser. Ich hatt jetzt irgendwie gedacht, dass jetzt die ganz Burg, wo do ewe unner Wasser war, dass das jetzt alles weg is. Hatt ich gedacht. Ja, okay, es is dann schun. Fuck. Ah jo, natürlich. Nein, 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 nein. Jawohl, wie es tapfere Schneiderlein. Zieh's durch. Fort mit ne. Ich glaab's hackt. Warum krien ich denn do nix? So, jetzt kann ich uff jede Fall do unne nochmol quasi e bissje mehr irgendwie durchgehe. Uh, das is awwer schun hoch, ne? Jetzt kennt mer höchstens do vielleicht uff die Mauer druff. So, dann do runner, das misst gehe. Jo, gut, dann kriege mer do. Oh fuck, alleweil han ich schun gedacht, ich bin gestorb. Ja, spring doch bitte mol weg, du jetzt. Was geht mit dir ab? Was bist du für einer? Wow. Uiuiuiui. Ah, nee. Alles schlecht, alles schlecht. Alles schlecht hier. Alles schlecht. So Leuchtfeuerche, ne? Das wär's jetzt. E scheenes Leuchtfeuerche. Ah jo. Einer, natürlich. Schee vun hinne. Fiese Säcke seid ihr. Alle gar. Alle gar seid ihr. Fiese Säcke. Wo kommst du dann her? Schee vun hinne un vun vorne. Ja, ihr Leit, was soll ich sagen? Do müsse mer beim nächschte Mol nochmol gucke jetzt. Das hot sich jetzt doch ganz annerscht entwickelt, wie ich gedacht. Un das hot sich jo wirklich ganz weit geöffnet jetzt. Do müsse mer beim nächschte Mol nochmol ganz in Ruh durchgucke, ob mer vielleicht ach noch e Leuchtfeuer dort irgendwo finne un so, ne? Do müsse mer ganz in Ruh mache. Is jetzt halt, find ich, e bissje ärgerlich, dass do zwar des Tor uffgang is, awwer dass ich mich dann immer an dene dappische Drache vorbeikämpfe muss. Das is jo ach schlecht. Na ja, gut, is jetzt ach egal. Beim nächschte Mol gehn mer do nochmol rin un dann gucke mer uns die ganz Geschicht nochmol ganz in Ruh an. Mei Hoffnung wär jo, dass wenn ich hinne den Schlabberkönig kaputt mache, dass dann die ganze Ritter kaputt gehe, awwer das is wahrscheinlich, jo, ne? Traum. Awwer Vielleicht geht der jo in Erfüllung. So, das war's für heit noch emol. Mir han jo heit richtig was gewuppt kriet. Mir han den dappische Baum geklatscht. Dem Wolf hammer Maniere beigebrunge. Da hammer die komische Drache mit ihre acht Käpp gebatscht, ja. Das heißt, mir han einiges geschafft heit. Manches is ach noch uff de Streck geblieb. Oder zumindest noch net zu Ende geführt. Zum Beispiel unne bei Neu-Londo in der Geisterstadt. Aber das mache mer dann beim nächschte Mol, das kriege mer schon hin. Mir han jo immerhin schon mol 's Wasser abgeloss. Das heißt, de Rescht kann eigentlich nimmi so gravierend sin. Schaue mer dann emol. Un dann geht's, glaab ich, zum letzte Fürst, um dann unne die ei Flamm zu entfache. Schaue mer mol. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.